Salamu alaikum. Wandzani wangu wa Facebook, tsimsalimuni. Kheri na amani na zene wa Komori ikao ngwao harumwa ye dunia, ro walio ho masiwani, ro walio harimwa ze ntsi mbali na mbali zahe dunia, tsiwasalimu. Tsirenge shwabaha shinu, ondziani nilio hunu, ndo mahala nakaishiliya ye makaulu ya Mohamed Ali Soilihi Mamadou. Sha baada naishiliya ye makaulu yahahe, yaka wandru Komoro wendji wakaulinda usiku wa mada unu, ka wendji. Ise usiku wa leo, ye mwananyasi Naswir Abdu ngudjosi wandro kaya, akaulinda, Mamadou narongowe, Mamadou narongowe, sha ritanabahi yokaya, zeno zakautsonga yarongowe, ndele djimbo lilio ye makati yanu, voti pa voti, voti pa voti. Yo ndrongoo ikao rirenge hiti zokaya, izo nde bise, laanlaka zila no zaka humtsongeza, yendje pvala haku haku. Ipvinge baada aishiliya ze habari zahe yokaya hazamba, handani ye mashukuriyo yakaushukuriya wandru ikao wafanya ze résistance, ze mbwana zinu rangu pvala hata pvanu. Ngamwamini si ngarisingo hozwani si, ramba ngarandzo ridjidailiye. Iyo nde mana rilo ne résistance. Sha karendole wandrongo ho djumwasi, ntsuamini yokaya ngapvo wandru radjokana e résistance ya rangu pvala hata pvanu. En tout cas, mbapvi yo kadjaka hoimanke hoshinda yado hamba ngushukuriyo wandru ikao ngwafanyao résistance. Mohamed Ali Soilihi ngamwamini ye mwanadamu yarenda ye ntsi ila nayi haku, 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 okaya. Sha ngamwamini harimwa ze mbwana zinu, nge mwongoni no wanadamu bese laanlaka wafanyao mba résistance mbapvi harimwa ye mamilita wahahe, yoshinda warapvihe ye mafudjari wanu. Siretene ndrongoo yakatsonga nifanye video yinu hukaya baada Mohamed Ali Soilihi yawaswili daraja, yatowa ye passeport yahahe, yaonesa ye visa yahahe, yamba tsiroha Komori kiraiya Mkomori. Sha, isha kautsonga nrohe, ndrongoo indrini, izo nde ze relations zahangu za pvondze. Hazamba harumwa ye live ila. Wo ndo wakaufanya nizofanya hata tsizitsaha kado mbili ndjakubaliwa. Sha ye ze relations zahangu za pvondze, wo ndo wakaushinda ili ndje nundre dzihiro. Siliyamu tsilesha haya, ukaya wendji waremao she hitswa pvo Mohamed Ali Soilihi dju, sha heze relations yalo nizo pvondze, ze relations za Mohamed Ali Soilihi, owandru ka washinde wamsaidiye yake mnono dahari, sha ye Komori itsoka djumoka ikangwade. Wandru washinda wamsaidiye, yatsoka mnono heni wakati yadjoroswa le fuyu, ngwadjo ushinda wafanye ili Mohamed Ali Soilihi yatsoka mnono dahari, sha ye Komori itsoka djumoka ngwade. Redjuha reshemeza ye malandzi, rere Komori ye malandzi, heze ndroso ziremao ye Komori. Ipvinge, wo msikitifu mdziro, apvo manyo hamba ukomo. Ngamdjuo kaya, kamwe wola dhwamana. Wakomori ngwadjo djusa masuala mendji, yokaya ibidi kadjadjo djuwa, yadje pvala mbo kaya, ngamdjo renga makatili wa mawadjara, rende apvo rende rampweshe hitswa. Ala kulli hali, izo tsinu zadjofana na mndru yokaya dju ya zambi. Sha ngamwamini izo ndizo Wakomori wazilindao, omba pvanu rawaswili. Leo, pvo wambao, ntsuamini yokaya, pvwake voti, ngawena uhuriya urenge ze mali zahe Komori wazirenga bo Mohamed Ali Soilihi. Rangu huzamba yapvo kaheni yezi yadjapvo hutsorumishiha. Epvinge yapvo ngawena ze taratibu zokaya, ushinde ze mali zahe Komori, kedja kiri ka kudjeba mbapvi, bo Mohamed Ali Soilihi. Wallahi billahi kedja kiri ka kudjeba mbapvi. Swiri katsi mbapvi ndji, mbapvi ntiti. Aune Komori, o wade ureme we Komori. Ze mali izo zidje zifaye Komori. Uritole Asumani, sisi ridje riwane nawe. Basi karisina mali ho, si karidjo dja pvanu ridjo na ritsodjo towa ze mali zahatru. Ritowe o wade ulo harumwa e Komori. Uzamba uka e Komori ngiyo mbwade. E safara leo, nando wandru warumao. Na bo Mohamed Ali Soilihi ala kulli hali. Ono, ngawena e possibilité yokaya uwonese Komori. Ne djama ndawe, hufanya mparo yapvo. Yokaya nyi wananyasi ramba ngariwanao ne zinu. Na mdje ritsanye pvwadzima. Haki yaho yoka ndrongoo hama ndizo uzifanye. Haki yaho makaulu hama ndawo uyambe. Sha eka kwatsukiri mwakantsi pvwadzima, raune Komori, kurantsi tartibu na argument na calcul. Ono, zotsokaya, ngotsofanya na calcul, waune Komori, wavotiye budget, waritsasha mndru, rahenda rapvona, maudu radja dja rawana nawe. Ukawe mwongoni mwa wade ulo wahe Komori, bo Mohamed Ali Soilihi. Mndru hukaba pvo ngarufari yao. Wallahi billahi ngarutafadhaliyo. Rishi yaho kahombo kaya wananyuho. Wadjeni ze relations zaho. Wo ndo waka ufanya emadai hata urohe udje undronono. Uwende daraja utowe passeport, utowe visa, uronese ka utinwa visa ho ambassade de France. Ili udje undre dzihiro. Ayi, epvanu wandru wawo, wotsodjo shinda wahwendele mbiyo. Uke mnono, sha ho shinda waendele mbiyo e Komori, rihundre unono, omba pvanu yapvo karutsushinda rawaswili yapvo. Izo nde za ndrongoo wa Komori, si ohe ndjume rizitsahao, bwana Mohamed Ali Soilihi. Le, entsalafu uyu yahaho, yeka hurwa, kange urwao, wala wandzani waho wahe dunia, ngwadjo shinda wafanye nizo ufanya hata uke mnono dahari. E Komori zingamanyiha ngiyo mbwade. E malandze makelele riyarao yanu, inu nde Komori nde yatsongarao e makelele. Sha si karisina pvwarirwao. Waridjusa mo wapvaha wa inde Komori nde yadjuha mo nde mana apva wandru wanu wadjo yaridjusa mo. Kwezi hata kwezi bwana Mohamed Ali Soilihi. Kwezi hata kwezi bwana Mohamed Ali Soilihi. Wandru wao wakahwenda ze mbiyo, udje uke mnono. Udje pvala urambiyo kaya ngawe na relation za pvondze wandru wandru, eba wandru wao kwadja djodjwa wauni e Komori raka wanono. Bo Mohamed Ali Soilihi, eka idja no za mali, eba pvala kudje ba mbapvi ntiti, au mbapvi ndji, harumwa e Komori, watsaha ze mali izo, raune Komori, nge radja rauna mara, hoka we mwongoni no uwade. We mwongoni no hoka uzamba apvo kaya kapvatsi gouvernement adja pvo atsuruma, badi Asumani. Apvo ala kulli hali, ngawe na zindji uzidjuwao. Ono. Alaikum salam, mwanamshe wangu, Zakia Musa. Ngawe na mendji wayayeha. Ono. Ngawe na kweli wendji wadjuwao. Wadjo shinda wadjo, djapvo oka wandru wao, wawaswiri wao, watsombelezesha ye mfudhuli. Ono. Hakika, hakika zuki wangu Mohamed Laheri. Le dala ona lirifaiso wontsi. Baduka na mudjisa. Aibo. Kwezi hata kwezi. Salamu mwanamshe wangu Salma. Kwezi hata kwezi bwana Mohamed Ali Soilihi. Ono. Le dala ona lirifaiso wontsi. Wala wandru wahaho. Wakahwaniliya, udje umfanye dala wa Ulaya. Ayi, eba pvanu wandru wao kwadjo djo wafanya dala we Komori. Ba ye Komori ngiyo mbwade. Ono. E Komori ngiyo mbwade bwana Mohamed Ali Soilihi. Iyo nde e makaulu naka muhimu ndje nureo pvanu, ukarishiya. Karidja rate hata ntsuda. Nukta ha nukta. Rikadju mweshiliya. Sitsi ndo waka utaze j'aime. Sitsi ndo waka ukomante. Sha rika pvala. Ritsidjwa swifu abora. Rika pvala, rika ishiliya bo bwana Mohamed Ali Soilihi. Ngasi pvala ngarisingo, pvanu mdru ngurambiyo, pvanu mdru ngurambiyo. Sha elera rawona watowe passeport, wambo kaya, tsitsinwa visa ha ambassade de France. Ono. Zuki Ismaila, nguna mnikeni kheri hanyu ntsi pia, inshallah. Haya. Rangu rawona, watowa wambo ka, mi tsitsinwa visa ha ambassade de France. Sha, zeno ngozi, nuho shinda ndja unu, inu nde ze relation loni izo waka udja ndja nifanye dala. Wa, ngaruhabiliyo bo Mohamed Ali Swalihi. Ukanga le dala una lirifai. Randza le dala ulifaye Komori, uke Komori, e makelele riya rawo yanu nde Komori, heli ya waswili. Uzamba pvala, uke Komori ngiyo mbwade, e Komori kapvatsi no watsu uzamba pvala. Sha hudjibaze, voti pa voti. Apvo ndo mbapvi nu wadjibaze. Sha ntsundjia izo, juste ntsokandza ndji harumwa ze habari izo. Nihwambiye ukaya, pvala rika hishiliya. Utsidjo amba pvala uka udjirongoza, rika hisha ze ndrongoo wakahamba. Rirenge kalamu, rika djumwa renga noti. Tsirenge noti, juste nele kaulu ilo. Elera na wishiya wahamba hoka wendji. Zuki wangu Fahardine. Heni wakati udja pvanu emana ramtsungwa Mohamed Ali Swalihi, wenge na relation. Hakika huzihakikisha. Ono. Said Nasser, Mngu na unike kheri pvaho, inshallah. Ono. Huzihakikisha yoka kweli. Wana wa djamaa zaho pvondze, wo ndo waka udja wahwaniliye, udje undre dalao. Le dalao nalirifa izo zontsi na pvala mbaba Husunati. Ono. Le dalao nalirifa izo zontsi, bwana Mohamed Ali Swalihi. Ika tsoka pvala urenge mbapvi, harimwa e Komori, mbapvi za mali zahe Komori. Ono. Urenge mbapvi, eba kedja djoka ndjema, yaka bora, ka ze mali izo zidja zirifai. Ipvi nge hata mpaka ndapvo, onde mna flash na tsoka muhimu, nimtriye, upara, omkubwa dzima wahe wandru ambao ngwawanao ne régime ya peu, zo huzamba heni wakati uka uzamba, nyi nde mwonao, sha zila nge bidi zirisome si wandru ikao ngari aminio kaya she kiki rilo nasho. Karitsi pvanu kaya riwaniye wanadamu wende harumwa voti au tsi djendeni, sha ya ngariwaniyao wandru ikao wendji warengwa watrilwa shivani, wendji waulwa wahafa pvwatsu hata mahakama, duka ye mahakama yala yaredjei, ipvi nge ngari aminio kaya wandru wala warumiye gozi sha nvu, nge bidi pva warumilwe gozi sha nvu. Sha kena ukiri, rike wanadamu, rambe ngasi massage, harumwa wandru ikao ngaridjoka rumilwa, ngarumilwa ozigozi sha nvu huzamba, uzihakikisha ukaya, eba tsidjo négocier. Badi tsi négocier nayi. Omdji wahangu wa kifahari, wahangu niwandzao nandzao wa Mbeni. Ono. Wende warotsiwa, huzamba. Ipvi nge ze douleur zila kutsuziona. Bwana Mohamed Ali Swalihi. Ipvala ze douleur zila kutsuziona. Ono. Kurenge mbapvi ze mali zila wahadisi mbapvi na wala waka udja wautsashe le dala uke mnono. Lefu wapvo lurwao. Ono. Uke mnono tsawe ulo na daraja za dju, uka uzamba ukaya ufanya mbapvi, heni ezi adja pvo utsofanya hazi yapvo weniyo. Ono. Hwende daraja, mlopvi, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hadja pvo hafanya haka raisi wa daula, katsushinda yahundra wandru ya négocier nao, wadja wamundra shikali, yadja pvondze yahundra shikali, sha we hushindi hundru ndziya upviri, bwana Mohamed Ali Swalihi. Ono. We hushindi hundru ndziya upviri, hwende hutsawe udja hundru dalao hupara shikali. Yapvo le dalao ngotsowana dalao la hwaweshe. Kutsowana le dalao lahe Komori, na pvo ngozi djoke Komori ngiyo na makelele. E Komori ngiyo na malandzi, bwana Mohamed Ali Swalihi, alias Mamadou. Eba kedja djoka ndjema wandru wao tsena warudi wa négocier tsena. Wenao, yoka pvala ngapvo mndru tsola yaka shefu wahangu. Tsola ulo pvala, utaabiho, harumwa daraja ya maha mindji zaidi. Ono, eba kedjoka ndjema karudi unégocier we naye hadja hapara shikali, djapvo wewe wapara shikali. Bwana Mohamed Ali Swalihi. Eka kuna ushinda, au ka kutsuhandza si Komori rivuke pia. Ewa wa Komori wadhulumihao nusu yahao, harumwa zifungo za widzi. Eka watsopara shikali, bwana Mohamed Ali Swalihi. Ha? Iyo nde message yahangu, naka muhimu. Nipvehe, Ngamdjuo ka wetsi mdru, yoka udje pvala, wambe, tsifwa mpanga, ngamdjo nupvweshe hitswa. Wekao ngapvo wandru waka ulinda, udje harimwa emabangwe yao, wambe ndro hama ndizo, nani djama ndawe. Yo tsi ndjema, yokaya, wanadamu wambe, sha zipange kindani. Towa ze mali, Komori ivuke. Ila tsi shawiri sho kayi Komori ngaridjo raswiri hayo kaya, pvala ze ndrongo wadja wamba pvala, zila ndro zidjo haune Komori. No, hudja hamba ndrongo ukandzo rongowe, hwandzishiwa djaka, hudja pvala usomole djaka. Ono? Hwandzishiwa le djaka lila, hudja pvala hulisomo, sha pvala si wa Komori karitsina tamaa yoka, hama pvanu ndrongo wairenda djao ndapvo wakado insiste. Naritsanganyihe, si wandru ambao ngarwanao ne shedhi haka shinu. Sha baada pvala kapvatsi mba urongozi yoka ya itulize mwana Mkomori. Ono, yahisa tamaya. Yakatihana tamaya. Ono. Fatuma, Mngu naunike kheri, inshallah. Mwana Mkomori yakatihana tamaya, ngawene harimwa eduku. Sha maha mindji. Wendji mwanama, naswiri tsoyi, mesala ngudjo si wandru, ba haka uze habili. Yokaya, bwana Mohamed Ali Swalihi, yarongowe. Leo hudja urongowa sha wa Komori kwatsina tamaya mba urongozi yokaya, beshwa, kudja djo djo djambo ka ufwa mpanga. Sha quand même uritsodjo shinda orirambuwe kaya pvanu hakika. Hudjihudumu uwanene mfudhuli. Leo uhisi yoka nge mfudhuli. Uwanena ipvatsu ridjeri wanenawe. Ko karina hupva nafasi bwana Mohamed Ali Swalihi. Harumwa daraja ukaya, riwaswili daraja ukaya pvwake demokrasi. Eka hurende naye Komori, Komori yiuhukumu sha tsi ukadamivu djeheli Asumani yakadamiza Sambi, yarudi yamkadamiza ni nyo wanadamu mapolitise mwano naye, mwamba ngamwano naye. Ono. Kwezi hata kwezi, bwana Mohamed Ali Swalihi. Kufanya o utafiti waho leo warongowa. Ba tsi sharti pvanu mke wendji. Eka ye maopoza wamba ungo maopoza wa hara wadja wakawe nao. Waundra tartibu, warenga zila wayeha, waune Komori. Au wanegosie wena, wala wanegosie wenao, ili urohe harimwa ye Komori we mdru amba uka mfungeni. Watsoshinda wadja wautoa harimwa ze silisi, waroha udje uke mnono. Ono? Wauroha, urohe harimwa ze silisi. Waka wafungwa, sawa na Sambi. Ono. Waroha washinda wanegosie, wano wandru wao wahadja Ulaya, ulo pvanu. Kudjashinda waundra tartibu waka wanegosie ralale dala wilo sontsi pia. Ko pvanu sontsi pia ngasi mfungeni. Sontsi pia ze roho zatru ngizo djeze bukisu. Ono. Sontsi pia ko mdru lalo hadja ruku. Mohamed Momo, Mngu naunike kheri, inshallah. Pvanu ngasina makelele. Wemeseza ndroso zaho kutsura malandzo, kawambo kawe kuna ushindo dodja pvanu we babu, howe tsi mbwabofu. Sha si ngari babu hawo. Ze ndroso kazidja riwaswilisha daraja karitsoda zarife dukuni bo Mohamed Ali Swalihi. Si ngapvo kosi karidjira daza. Ze ndroso apvo zaripambanya ngari ngore malandzi. Yanu nde malandzi ya Komori sha si ko mdru rosiwa harimwa ezi ungo zahatru. Wewe huka udjua utwabibu mna roha hoke mnono. Sha si Komori bo Mohamed Ali Swalihi. Nde yazinga manyiha. Eba kedja djoka kairi. Wala wandru wanegosie wenao. Wahe dunia. Ono. Ili udje uke mnono. Wandru wa wardi wanegosie, raune Komori, kwezi hata kwezi, bwana Mohamed Ali Swalihi. Ebarua inu na hundre mdru yaunike uyishiye. Basi nde wabobofu waka uramba kahini wakati arudjo pvanu rerongowa. Bahina hundre mdru yarudi yaunike kanga muvumbo leo. Tsambo ka leo wahurongowa. Rishi yahurongowa. Mi tsirete ne ndrongo ndzima. Ngapvo wadjo udja pvanu walatsizo wandru. Ono. Apvo watswandza watsota wandru harimwa le botsi lahe ze batani zaho, ze scénario za Asumani, ze voti ne ze hindrini hotsi ndiho riliyo. Ono. Ho ndiho wadjo udja warenge endreda yahe ze, ani, emakaulu wayamba pvala, sha mimi tsirete ne izo mimi. Tsirete ne zeno zo ka, hamba ukaya hunegosie we na wandru walo harimwa edunia wondo wakaudja wotowe pvala. Ili udje uke mnono. Na Ikomori pvanu ngasi harumwa makelele, Ikomori ngarikozao, Ikomori ngasi harumwa zango, Ikomori ngasi harumwa usikitifu. Wandru wao kudja djodjwa wa négocier nao, raune Komori. Apvo ndo mbapvi pvanu mimi na retenir. Nda apvo. Tsirenge kalamu. Tsandziha, juste ndele kaulu yilo. Ono. Juste tsandziha le kaulu yilo. Ndilo ba, lo nde sha tsungana hapva, tsino zindji. Hunégocier. Wena wandru walo Ulaya. Wandru walo harumwa ye dunia. Ili udje uke mnono. Ikomori ngiyo zangoni bo Mohamed Ali Soilihi wamba we uyandza. Eba wandru wao kudja djodjwa wa négocier nao. Raune Komori. Kwezi hata kwezi. Wende umiliki ze mali zahe Komori, hoka ze mali zahe Komori nde za ulipva. Wahi bamba bimbese wataho nda hupvini. Hari mzira mndru na honi. Washanga Yusuf. Washanga wewe, ha? Ha? Eba kidjoka yo bora, eni wakati radjoka bari wasulisha daraja. Yoka hushindi hunégocier, harumwa daraja ukaya ridja raune Komori. Kidjoka kawaida kahudja apvo hamba sifa mpanga. Sha bwa ndandani, ngamhambiyo. Bwa ndandani yapvo, ufe mpanga. Omdji wa Mbeni mi wandza, ndjadjo négocier omdji wa Mbeni wende watondolwa. Eka kweli ngawe na wotungula, emndru yakafanya ze tabia zila. Yadja viole wanashe hatru, no wadzadze hatru, yamenye omwamala hatru, yauwa wananyasi, yatoze ze sharafu za omdji wa Mbeni, yatoza adabu ye sharafu sha ntsi ya Mahame, yarende yarenge lopitali yakangalo wadzadze hatru, yaimenye heli ila. Harumwa daraja ukaya, ngam amini ukaya, entsi ya Mahame, no mdji wa Mbeni wendji ndo wakafanya le turu la he lopitali ila. Ono. Iwaswili daraja ukaya, kufwaze mpanga, epvanu wandru wao. Hutsoka ya, uzamba, anga, kapvatsi yezi, yadja pvanu na tsuru mamini yo. Ayi, epvanu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hatsoka ya prezida maha mitsanu. Ebaba, heka tsushinda hundra mndru ala kulli hali. Ya négocier djapvo we wa négocier. Waroha wadja undre dzihiro. Kuhozwani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi pvala womba pvanu aliyo pvala ya undra dzihiro. Kwa kutsu wandza wa négocier. Ondro wadja une Komori. Kuhozwani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi pvala ala kulli hali. Basi ngasina mbapvi za dabi dabi kwa ngartsono wandru washe hatru no wana. Sha ola nge pvala ngudhulumiho. Docteur Salami nge pvala ngudhulumiho. Ono. Baada hundrwe bahati ngawe na ze relation izo. Fahardini ukauzamba ukaimana mwatrendeza Mohamed Ali Soilihi. Ngena relation. Hadja hazi hakikisha. Yoka hakika ngaminizo. Sha emzira mndru na pvone. Ika muhimu mdje nike mnono. No apvo wandru wao, wandru wadjo dja négocier nao, wawaswili daraja uka waraswilishe daraja uka waune Komori ya hatru. Leo tsola bwana Mohamed Ali Soilihi. Hadja pvala, hadja hatekeleza zihabari zila, ono. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya yarenge hithi. Yatowe ze mali, au yarudi ya négocier, yeshe barua nimwereyao yinu. Na pvwabuhe mndru mtiniye. Yeshe barua nimwereyao yinu. Iwaswili daraja yokaya, wandru wala wadje warundre shikali. Narile shikali, bo Mohamed Ali Soilihi. Fwaze mpanga. Ono. Tsofanya ya Rabbi nafuta. Bo pvenye hata mpaka na apvo. Tsimlani handje mandrovu. Ngaridjo honana. Arombo Mwenyezi Mungu, emasiku ya leo. Pvwa asubuhi la leo rirohe, rende harumwa le djoso lahe mwananyasi. Ili rende rake pvwadzima ne mwanamshe wahangu Fatima Mze Said Said. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya rishinde riwaswili, ba alhamdulillah. Tsishindi tsifanye makineno, shefu hangu hanikubalia, epvenge apvo amombo Mwenyezi Mungu nikaye harimwa owandru wadjuka mongoni, no wadjuka hotrengweni iho, o Mungu ngudjo djaaliya rende ramombe dua. Mwenyezi Mungu yambanguliye madhambi yahahe, inshallah. Epvenge hata mpaka ndapvo. Ayenshi e Komori. Ayenshi wa Komori mawatwaniya. waenshi heni Mkomori, wandzwe Komori ha ukweli, na mwishiye ebaruwa mwaerewa ni Mohamed Ali Soilihi amba namtsanganyihe bo maopoza ili riwane ne mfudhuli, epvenge si wahe ndjume, relewao yokaya kena udjuwa rikentsi harumwa ndrabo yokaya leo mndru ngudjo djiréserve mda maha 5, yadje omwiso wa pvala, yambe, karitswenda harumwa voti, karitswenda harumwa djawa, nyi maopoza naritsanganyihe. Nyi maopoza kari, we aweche utsodjo shinda uritole bwana Asumani. Mze Djuma utsodjo shinda uritole bo bwana Mohamed Ali Soilihi. Kwezi hata kwezi mndru ahuka pvapvo. Ono. Riaunu uritole mfudhuli ola. Waweche, sha ulo na besoin utsanganyihe na Mwinyi Baraka, sha ulo na besoin utsanganyihe na mndru tsoka, waweche bo Mohamed Ali Soilihi. Ono. Nkula wotse hapvao. Ono. Waweche bo Mohamed Ali Soilihi. Kwezi hata kwezi. Ngaru utafadhaliyo. Ngawe handa babi mwana mala wa mazantsi. Ono. Ngaru utafadhaliyo. Kwezi hata kwezi. Ono. Waweche, pvanu sharti uketsi mbwila wandru. Arihunuliye bwana uwo. Ono. Yarohe. Eni wakati yadjo roha. Nge wakati ula si wahe ndjume, ridjerime, riunamare, rimnamareni, wadje mahakama yamhukumuni. Eni udjoka harende naye Komori, e Komori iyo ihundre ze haki zayo. Katsi kiasi yoka maha 48. Mtsoka pvanu mtsoshanje gouvernement heni wakati, tsawe wahamba heni wakati, ani, wewe ngawena CDI, harumwa e daula ya Komori iyo. Sha pvanu apvaho nde congé. Bo mbami ngami hunu, hunu 15e hunu. Wewe ngawe na CDI harumwa e daula ya Komori iyo, sha hwende congé. Kedja kandje mabu bwana Mohamed Ali Soilihi. Ono, ikaya, rishindi ritwale amba tartibu yoka ngarelewao yoka hakika. Uka ngarudjoka mongoni mwe résistance iliyo harumwa e capitale yahatru. Wala wandru walo mafidèle. Ono, wahaho. Ono. Mongoni, yo mbapvi yo karina udjuwa rideha sana. Mongoni mwe résistance ilo pvala ngaridjoka la mongoni mwa wandru ikao ani ngwao mafidèle. Okaya ngwaonao zembi ziliyo Komori sha wala wandru mafidèle wahaho. Ono. Apvenge kukaradhi mndru ahuka pvapvo. Raune Komori inu dingohi. Nge wakati ula radjo djuwa riwaswili, wadja daraja uka nyontsi piya heni mndru yenda yadjudjewa. Ili ze haki zahe Komori. Batsi kiasi uka maha 48. Ridjiwaswilishe. Ono. Yokaya emaha iyo, apvo ngarisodja ridje hentsi pvanu. Yokaya ritso zino emne diwara woyi hata mtsoshanje mawaziri, waza mawaziri mangapvi yafariki pvale. Apvo ritsoshanje mawaziri na mawaziri na makoti yetsondja yelawa hata e Komori ndapvala pvapvo. Bwana Mohamed Ali Soilihi. Epvenge hata mpaka ndapvo, na yenshi ye Komori, wa shukuru. Salam.